Maiyafuattú morotfuare protom din zeéñtte dahá goríbolla bóliyoré kamorar bútore dhúkai diba, rumor bútore dhúkai diba. Morotfuaye maiyafualla zeéñtte ham bistori goríbolla bóliyoré erada goríbo, ham bistori goríbolla dháke zaibo. Allar nobiye formaiyé, "Na, na, maiyafuar dháke zabi, somot bodua foribe, eéñtte no zabi, tui hadiya loi zabi." Hadiya ki hoit faro né? اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Aijja duniyar maze házar házar manúic asé, uggwá fua biccór maze dhoktor ókkole gobecona, ókkole gobecona gorí hoór, uggwá maiyafua, uggwá morotfua duniyar maze, biccór maze 1 bosóror maze 360 din otóba 360 rait, 360 raitor maze 300 rait no, 200 rait foijjonto maiyafua edde morotfua mile no. 200 rait foijjonto maiyafua edde morotfua ham bistori ó. Uggwá duniyar maze fua aibólla bóliyoré 200 rait foijjonto maa edde bafe fuare táke. Zodi honó duri dare zodi sóri no gore dóile, góror maze táke dóile, kompokke 200 rait foijjonto bóle maiyafua edde morotfua mile no. Ei 200 raitor maze endilla endilla kissú naforman manúic asé, ekbar foijjonto zoban diyoré e dua honódin bair no gore. Tóile endilla manúicor góror maze zalem no, alem óibo né? اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ek nombor iba dua, ziba maiyafuar loi ham bistori goríbolla zeéñtte niyot goríba, dua iba foriba. Erfore dui nombor maze ar uggwá dua asé, bafor nuktar fura zeéñtte mar rehemor maze foribar somoi óibo, ói somoi Allar nobi dua ar uggwá cikká der, اللهم لا تجعل الشيطان فيما رزقتنا نصيبا. Morotfuar nuktar fura maiyafuar rehemor maze foribar somoi zodi dua iba fore dóile, اللهم لا تجعل الشيطان فيما رزقتنا نصيبا. Erfore tin nombor maze ar uggwá dua asé, bafor nuktar fura zeéñtte mar rehemor maze foijjé ói zaibo, tara dunúzon zeéñtte juda ói zaibo, tóile ar uggwá dua foro, الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. E tinnúa dua fori zodi maa baf dunúzone ham bistori goijjé dóile, maa baf dunúzone ratiya gúm giyé dóile, Allar nobiye formaiyé, gór iyanor maze honódin zalem toiyar no óibo. Gór iyanor maze alem no óile kom az kom nekkar óile toiyar óibo, subhanallah. Yián óilde fuaintor dui nombor hók ziyan. Fuaintor hó nombor hók ziyan? Dui nombor hók. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla duniyar maze emon kissú manúic asé, nizor hayat céc ói zargói, 60 bosór, 70 bosór hayat céc ói zargói, 10 zon, 15 zon fuaindóre zibon hára, ek dino, ek raito fuaindór hók adai no gore, ek raito ekbaró dua iba honódin no fore, endilla házaró manúic asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, e dui nombor maze óilde fuaindór hókor bútore, 14 wán hókor bútore dui nombor hók óilde, mar dháke baf zabi sót, bafe mar dháke zabi sót, tara dunúzon zodi ham bistori goríbolla niyot gore dóile, tara ei tinnúa dua zodi fore dóile, Allar nobiye formaiyé, maa bafine fuaindór dui nombor hók adai goijjé, alhamdulillah. Erfore duniyar maze zeéñtte fua zonmo grohón goríbo, duniyat zeéñtte fua aibo, fua zeéñtte duniyar maze aibo, tara dunúzon milon ónor fore, ham bistori ónor fore, bacca zeéñtte duniyat aibo. Erfore tin nombor hók óilde dan hánar maze azan, bam hánar maze ekamot forai don. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijja tamam duniyar maze Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkole añárar musolmanor nosolore hom goríbolla, musolmanor nosolore duniyattún hótom goríbolla hoto dhoilla torika ókkol ektiyar goijjé hoit faro né? Tamam pitibir maze zorif lagaiyóre saile, hóbor lagaiyóre saile, duniyar maze zonmo, zodi haspatalor maze zonmo dóile, 10 fua zodi haspatalor maze ligiye dóile, 10 ttún kompokke sáto, añctúa foijjonto fuare sizar gorí bair gore. Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecor itihasor modde leká asé, Bangladecor modde 45 bosór age óite loire sizar gorar daktor baire, tarar moksod óilde Allar nobir Kuran, Allar nobir hadisor muhalafoti goríyore musolmanor iman, musolmanor songare, musolmanor adotore hom goron tarar moksod. Allar nobi hadisor modde formar, "تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بالأمم." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze góror maze bacca beci ó, ze góror maze bosór biya ni, ze góror maze fuziyan beci ó, gór yíanottú saiyóre bou banaiba. فإني مكاثر بالأمم. Zate kiyamotor maçor din añí nobiye ummot beci hoiyóre fokor gorí fari, subhanallah. Kintu e hadisor mormore, hadisor torikare batil goríbolla sara pitibir kafer mucrik ókkol, yuhudi ókkol, nasarani ókkol, kristan ókkol beggún ek ói Bangladecor zaga zaga sainbord mari diye, sele hók maiya hók duti sontane jotesto, zodi ekzon ói aró beci bála, nauzubillah. Sainbordor maze leká asé, maiyafua ók, morotfua ók, ekzon ekzon duizon óile jotesto, beci fuain dorkar nai. Ar zodi duizon no óile, zodi ekzon óile aró beci bála, nauzubillah. In Bangladecor hono musolmanor banaiya kanun no, Bangladecor hono kaferor banaiya kanun no. In beggún yuhudi nasarani kristan ókkolor banaiya kanun. Añárar nobi Muhammode ze torika duniyar maze dahái diye ummotore beci beci fuain torika loi biya goríbolla, e torika íba bondo goríbar niyote sara pitibir maze kafer ókkolor dalali goitte zaire sainbord zaga zaga loi. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore 45 bosór age kristan ókkole arekkán torika bair goijje, hondilla hoito fare? Hono manúic zodi maiyafuare haspatalot aniyóre zodi sizar gorí zodi bacca duniyar maze ani fare de óile, ze daktore haspatalor maze sizar gorí maiyafua duniyar maze anibo, ze daktore sizar zoto beci faibo, maiyafua íbar daktor íbar beci beci fus baribo. Uggwá zodi sizar maiyafua zodi, one zodi somazottún uggwá tuwai aniyóre hábare maiyafua sizar gora fore de endilla uggwá maiyafua zodi tuáñr kualot foijje de óile, íbar loi 5000 tiya asé, hoó asé. In fusar loi bela hoiye. 5000 tiya hoó de uggwá maiyafua zodi sizar gora fore de endilla uggwá maiyafua zodi tuáñr 5000 tiya. Mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua sizar goranor fore daktore lekí diye 5 bosór foijjonto bacca loi no fariba. 5 bosóror bútore zodi bacca loi de óile, 3 bosóror bútore bacca loi de óile ma mara zaibo, nauzubillah. Asole ma mara za de ói, kiyá? Mar feçor sam ki ói giyé, fatol ói giyé, tóile fatol ói giyé. Zodi areggwá zodi bacca loi de óile, uggwá sizar gorí loi gele, areggwá sizar gorí loi fariba, óile tarar torika. Mere muhtaram dustó buzurgó, sizar gorí zodi nokca, sizar gorí zodi endilla nosol homai fela de óile, tarar monor maze cánti fa, dilor maze cánti fa. Allar nobir hadisor muhalafoti goitte zaire, tara aró bohut dhoilla torika ókkol bair goijje. Hoó de kisu kisu zagar maze garjiyan salak, hoó de añár maiyafua sizar goitte ditam no, añár boure sizar goitte ditam no. Dorkar óile bou góror maze loi ere mari felaiyum, toh haspatalor maze sizar goitte no diyum. Ebar torika yián zetó no farer, arekkán bair goijje hondilla. Mere muhtaram dustó buzurgó, yuhudi kristan ókkol, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Añí done mone gorí de, kristan ókkol añáre muhabbot gore, añáre bukot bazai, añárar matár tuli der, matát tula mailor. Añí donor góre góre hánar bebosta gore, rizikor bebosta gore. Asole yuhudi kristan ókkol añí donor loi hondilla razi óibo de hoi, karon zetodin foijjonto añára yuhudi kristan ókkolor dormo kobul no gorí, nauzubillah. In din añáre muhabbot dahár, in bolo ottún uggwá antorikota dahár de, muhabbot dahár de, asol muhabbot odin dahaibo, zedin añára tarar dormo kobul goijjum, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ehón zedde sizar gorí no fare, zamai salak, gucthi salak, hoó de añár boure sizar goitte no diyum. Torika areggwá bair goijje, hoó de sizar no goille normal tuwa zaibo. Kintu daktore hoó de, tuáñr bacca íba duniyar maze aiyonor fore ICU r maze 3 mac, 4 mac foijjonto raká foribo. Hoó de zere batac dahá no za, duniyar hono batac no sore, oksijenor maiddome tuáñr fuare 3 din foijjonto raká foribo en hoi, 4 din foijjonto raká foribo en hoi, bacca uwá onor sáte sáte mare foijjonto no daháire bútore golaire 3 din, 4 din foijjonto rakí de, nauzubillah. Hoór de kiyólla dhukaiye, kiyólla gorer, ekká hoitó no né. Bangladecór zominor mazé aijjó 20 din foijjonto no raké, kintu oinno oinno Europe country-r modde, Amerikar mazé, Londonor mazé, Japanor mazé, cúdu Malaysia zaiyó dekíba, endilla bacca duniyar mazé foida ónor fore bóle, daktor ókkole endilla 4 gonta, 5 gonta, ek din, dui din foijjonto mare no dahá, bafore no dahá, attiyo sozonore no dahá, hoóde duniyar batas fadde óile fua ibá 24 gontar bútore mara zaibo. E hotálla bacca ibáre 3 din foijjonto endilla ICU mazé raká foribo, nauzubillah. To keén gorer de re? Mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobiye formade, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar mazé bacca zonmo ónor fore dui nombor, tin nombor hók óilde baccar dan hanor mazé azan di don, bam hanor mazé ekamot funai don, dan hanor mazé azan, bam hanor mazé ekamot funai don. Ín funai dile ki faida óibo hoitó no né? Azan funai donor sáte sáte Allah pak Robbul Alamine fua ibár kolbor mazé bóle uggwá imanor gira mari de, alhamdulillah. Ze imanor gira tamam pitibir Yahudi, Nasrani, Kiristan ókkol zodi beggún ek zagar mazé zoma ó, tara zoto montorona forok na keno, fua ibáre honodin Yahudi Nasrani banai no faribo. Etolla ei Yahudi ókkole, Kiristan ókkole añárar fuare baccare duniyar mazé ónor fore mar bukottún háli goríyore muazzin sábor azan funaibar age, imam sábor azan funaibar age, bafe aiyóre azan funaibar age, tara 3 din, 4 din, 1 gonta, 2 gonta foijjonto ICU mazé rakíyore, tarar haspatalor bútore rakíyore, mai bacca ibár hanor mazé bóle Yahudi Nasrani ókkolor montorona funai de, nauzubillah. Endilla musolmanor fuare zodi duniyar mazé ónor fore zodi tarar kokkor bútore dhukaiyore, tarar rumor bútore dhukaiyore zodi Yahudi Kiristan ókkolor montorona funai de, fua ibár bútore bóle sáte sáte uggwá endilla kufuror uggwá, kufuror rosir uggwá gira há, fua ibár kolbor bútore uggwá Yahudi ókkolor montoronar uggwá gira fori zagói. Ze gira uwá hotodin musolmanor dhika lagi roiye, fua ibár mottán bóle, nauzubillah, Yahudi Nasrani ói moribo, nauzubillah. Etolla tara bacca ibáre ehón zehetu sizar gorónor foddoti ar no deké, baf salak, ekena buijjé salak, hoto fua ibáre hotodin raká foribo no, hagos ekkán lekí di, tara bútore gólai ere 3 din 4 din rakí, Yahudi ókkol, Kiristan ókkolor montoro funai diye, fua ibáre Yahudir mikká, Nasranir mikká mail gorí diye, nauzubillah. Etolla 1500 bosór age óite loi Allar nobiye zane, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí tuáñrare endilla ekkán sunnot dahái di, ze sunnottán zodi hono manúic amol gorédde óile, sáte sáte Allah taala manúic ibár kolbor mazé, bacca ibár kolbor mazé uggwá imani gira maribo, gira ibá hono Yahudi ókkolor montorona gorí no faribo. Ibá óilde dan hanot azan, bam hanor mazé ekamot. Ehón añára azan dite ki gorí? Muazzin sáb uggwá aini de azan dile fore. Ibá azan dite somot, "Hayya alal falah." Azan dite sáb, "Hayya alal falah." Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah naki diba? Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya alal falah no, hayya alas salah, hayya alal falah. Endilla cúndor torikare azan di fare de, endilla zodi muazzin sábore azan diya de óile, kitab ot leké de, sóhi torikare azan di niyan Allah taala fua ibáre yó sóhi banai dibo, alhamdulillah. Endilla hono hono somoi muazzine ze torikare azan diye, endilla asór bóle fua ibáre fore. Etolla keéngori azan diya foribo ze? Sóhi torikare, zibá sóhi torikare azan di fare, endilla imam sáb, endilla hotib sáb, endilla muazzin sáb ókkole zere sóhi torikare azan diya. Tóile azan donor faida ki ze? Allah fua ibár kolbor mazé uggwá imani ki maribo ze? Gira maribo, Yahudi Kiristan ókkolor montoro diyore, ar foriyore ki gorí no faribo? Fua ibáre kaferor mikká mail gorí no faribo. Yá hono nombor sunnot ze? Tin nombor sunnot. Sair nombor mazé óile bacca ibár hono uggwá buzurgor sabaiya jinisore bacca ibár orot talar mazé bozai zani, añára tahnik buli hoó Arabir mazé. Sair nombor mazé óile baccare tahnik gorá. Házar házar manúic ól asé, Allar nobir sunnot inore ziyata ziyata dofon goredde koti koti manúic ól asé. Honodin no goredde, hono guctí no goredde dile dahá za. Cúdu ekkán sadaron sunnot. Hoito kézur aniba, tuáñr bibi zette hamol óiye, Hámela óiye maiyafua. Tóile tuñí ek din age, dui din age, 10-15 din age uggwá kézur buska aníba, otóba uggwá 10 tiañ di, 30 tiañ di uggwá modur botol aníba. Eilla uggwá farar mazé zibá buzurg manúic asé, zibá nekkar manúic asé, zibáre manúice beci muhabbot gore, zibá bálobace, zibá elakar mufti sáb, zibá elakar muhaddes sáb, endilla uggwá boro alem, boro uggwá somajor uggwá basa buzurg zibá asé, ibáre aníyore ekka tahnik goriba, ibár dat loiyore, ibár endilla sep loiyore bazai ekka gori kézuror ros hábai diba, otóba ibár galor mazé ekka modu loiyore, ibár sep loiyore bazaiyore foila sáñtor mazé nekkar manúic ólore hána hábai diba. Nekkar manúic ólor sep bazaiyar jinis zodi fua ibár feçor mazé foila hána zadde óile kitab ola formadde, bacca ibá duniyar mazé aiyonor fore ze buzurgor sep háiye, buzurg ibár moto banai dibo, alhamdulillah. Allar nobi Hozrote Hasan Husein rodiyallahu taala anhumare Allar nobi óle nizor zendilla sabaiya kézuror ros, kézuror guri Allar nobi Hasan Huseinore hábai diye. E hotálla duniyar mazé Hasan Huseinor dam endilla baijje. Sara pitibir mazé emon kissú koum asé, zara Hasan Husein hoile nizor buk foijjonto erai fela. Endilla mahbub banai diye de Allah taala, ekmatro hoekkán haron asé, er bútore ekkán haron, Allar nobir suhbot faiye, Allar nobir zoban baijje, Allar nobir hát baijje, Allar nobir tutu mubarok baijje, sep baijje de, inor borkote Allah taala Hasan Huseinor uore dami sahaba banai diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, erfore 5 nombor sunnot óilde, bacca zeéñtte 7 din furaibo, baccare, bacca zeéñtte 7 din furaibo, baccalla buli ekkán akika gora za. Baccar akikar mosola házar házar manúic óle mosola no buze. Keéngori hoit farone? Baccar akika yián foroz buli mone gore, hodún manúice wajib buli mone gore. Baccar akika don foroz no, baccar akika don wajib no, baccar akika don yián sunnote muakkada no. Borong muftiyane keram ókkole baccar akika yiánore ze mustahab dhorai, ki dhorai de? Baccar akika don yián mustahab, yián foroz no, wajib no. Hono manúic endilla baccar akika dibolla zodi ar zonottún dar udar gori loi tiañ diye, zodi baccar akika diye, kissudin fore thaim moto manúic ibare tiañ di no faronor harone, thík moto tiañ foicá di no faronor harone, manúic ibaye manúic iballa buli bisar de zaga zaga, manúic iballa mon hala gore, manúic iballa monor maze duk fa. Allar nobi formadde, endilla hono manúic zodi tiañ dim hoiyóre thaim moto no di duka diye de óile, manúic ibare munafekor alamot fa giye hoiye, nauzubillah. Ó mere muhtaram dosto buzurgo, añára hanful banda diyóre, sornor haru banda di, sornor nakful banda diyóre, sornor siyos banda diyóre, añí done fuzziyendor akika dibolla, manúicor dore dore, duare duare, gore gore añára udar tuwai de, manúicor maze endilla bondok diyóre tiañ loi de, manúicor gorottún sudi tiañ loire añí done fuar akika adai gori de, añí donottún akika yián foroz na naki wajib, naki mustahab, yiánor elom nai de hotálla. Akika yián mustahab ze, mustahabi amal agar kare to accha hai, aur nahi kare to koi musibat nahi hai, koi pareshani nahi hai. Akika yián gori faille bála, gori no faille pareshani nai, tension. Mere muhtaram dosto buzurgo, akika gori faille bála, gori no faille hono osubida nai. Akika goribolla manúicottún dar no doriba, sorno banda no diba. Akika goribolla manúicor dore dore duaror maze no kandiba. Akika goribolla nizor sorno bondok no diba. Akika goribolla manúicor gore gore zai fot no doriba. Akika mustahab, gori faille bála, gori no faille hono dhoronor ki nai ze, osubida nai. Mere muhtaram dosto buzurgo, somajor maze endilla ekkán rosom asé, akika zodi no de óile, fuarore afot bala, musibot aiyóre asmanor maze guri guri táke. Añára fúnni de hadisor modde asé, baccar zodi akika no de óile, baccar zodi akika no de óile, fua ibar musibot bala asmanor maze guri guri táke. Hondin fua ibattú musibot aiye hoi no fari. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobir ek hádis asé, kintu hádis zoif, sóhi hádis no. Etolla de onottún mosala mone raká foribo. Akika foroz no, akika wajib no, akika mustahab. Di faille bála, di no fare de óile hono dóronor osubida nai. Akika morot fuaindólla óile tin duwa, maiya fuaindólla óile uggwá, morot fuaindólla óile dui bák, maiya fuaindólla óile ek bák. Aijja somazor modde endilla kissú alem ulamaye bair ói giyói, hoóde kurban goribar somot zodi akika de óile akika sóhi no óibo, kurbani goribar somot akikare zodi bák goille de óile bák sóhi no óibo, endilla muc diyóre kurban gore de óile kurban sóhi no óibo, endilla duniyar modde bohú alem ulama zobanottún hotá bair gorer na naki no gore? Bohú alem ulama endilla cóbdo zobanottún bair gorer, bole de endilla muc diyóre kurban goille kurban sóhi no óibo, hoóde endilla bák diyóre zodi nizor akika adai gorer de óile bák diyóre sóhi no óibo, hoóde ekkán ekkán zan diya foribo buli kissú hotá añí de foijjonto fúni dara. Muloto sóhi óite óile muc diyóre kurban goronor ejazot asé, córiyotor bohú dolil asé. Ar endilla kurbani gorur maze otóba endilla boro januaror maze zodi bák goille de óile morot fualla dui bák, maiya fualla ek bák, otóba foicá hori nai de óile morot fualla ek bák dileyo Allah taala manúic íbar akikare bole sóhi torika loi kobul goribo, alhamdulillah. Akika donor sunnot torika. 7 dinor din akika don sunnot. 7 dinor din no fare de óile 14 dinor din don sunnot. 14 dinor din di no fare de óile 21 dinor din don sunnot. Tóile ebabe zodi honikka 7 dinor dino di no fare, 14 dinor dino di no fare, ar 21 dinor dino di no fare de óile, bole de endilla bezura din saiyóre, endilla 7 din, 7 din goriyóre, tuáñrttú monot táke de óile, tuñí e torika loi de óile, Allah taala tuáñre sunnot iyan adai gori dile sóab dibo, alhamdulillah. Ar zodi akika zodi di no fare, manúic mara giyé, bout ki hoó, hoó de añár fua mara giyé huzur, íballa ekká akika diya forer de ekká, ek bák diyum, hoçé diyum, hái faribo naki no faribo? Endilla fuain zodi mara giyé de óile, córiyotor dristite mori giyé de óile akika nai de, ki nai de? Sára zibon la mone rakíba, sóhi mosola óile mori giyé de óile ki nai de? Akika nai, mori giyé de óile. Súngo súngo, akika nai de halotor maze tui súngo, akika diyóre ekkán bedati ham ká goró. Yar bade sóol loi, cúndor gori hono madrasat zai, gura gura talebe elom loi, endilla etim fuain ókkolor fore loi, gari loi, háile bout sóab ói. Kintu mori giyé de manúic ókkol ki nai de? Akika. Mere muhtaram dosto buzurgo, e 5 nombor hók óilde maiyafua morotfua duniyar maze zodi 7 din furai de óile, bacca íbar akikar bebosta goró. Akika donor torika 7 din, 7 dinor din no fare de óile 14 din, 14 dinor din no fare de óile 21 din. Erfore zedin akika goraibo, bacca íbar matar sulin asuriyóre, matar sulin asiyóre, tuáñrttú góror maze córno táke de óile córno, sulinor mafe mafe Allar rastar maze córno,